Сылын аайы тэриллэр Олоҥхо декадатын чэрчитинэн Амма улууһугар оҕолорго аналлаах Олоҥхо дойдута диэн бэрт сэргэх уонна ураты тэрээһин буолан ааста. Сахабыт сиригэр сыллата үгэскэ кубулуйбут Олоҥхо декадата бу сэтинньи үбэ бэһис күнүттэн ахсынньы бэһис күнүгэр диэри ыытыллар. Бу манна улаана биһиги күн бэҕэһээ манна Аммабыт улууһугар Олоҥхобут декадатын үөрүүлээх быһыыга-майгыга манна бу Аммабыт киинигэр арыйбыппыт. Ол чэрчитинэн дьэ бу биһиги оҕолорбутугар анаан кэнчээри оҕолорбутугар бу оҕо уһуйаанын сааһыттан саҕалаан бу оскуола үрдүкү кылааһыгар арааһынай бу отон графигынан диэххэ дии нууччалыы эттэххэ графигынан араараммыт икки күнү быһа бу оҕо оонньуур олоҥхо олоҥхонон оонньуур олоҥхо сахалыы үгэстэринэн сахалыы бу туохха эйгэҕэ уонна сахалыы үгэскэ сыһыарар, кинилэри ол сахалыы иити иитэр сыалтан-соруктан бу маннык бу творческое игровое пространство мир олонхо диэн ааттаах сөп. Мантыгай бу бу федеральный грант биһиэхэ дойду президенэ Владимир Путин бу культура эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо бу анаан-минээн бу бу айар-тутар маннык бырайыактарга аналлаах грант биллэрбитэ. Ол граҥҥа биһиги бу культура хаһалтата сүүйэммит, кыайыылаах буоламмыт, бу маннык тэрээһини ыыттыбыт. Олоҥхо дойдута оҕо былаһааккатыгар араас маастар-кылаастар, оҕо дьоҕурун сайыннарар сахалыы төрүт оонньуулар ыытылыннылар. Ол курдук маастар-кылаастары оҕо искусствотын, Ольга Иванова Сидоркевич аатынан айар сайдыы киинин уһуйааччылара, оҕо библиотекатын үлэһиттэрэ, оҕо спортивнай оскуолатын тренердэрэ ыыттылар. Школа искусство оскуолатын уһуйааччылара хас да киһи буоламмыт манна бары музыкальнай салаалартан биһи уруһуй салаатыттан кыракый хассар да холобур уһуйаан иитиллээччилэригэр ыыппыппыт төрөппүттэрин кытта кэлэннэр футболкаҕа роспись оҥорбуттара холустаҕа кыракый хартыыналары уруһуйдаабыттара пластилинынан лепкалыы сылдьаллар уонна бэйэлэрэ эмиэ айан бу мольберттарга эмиэ тугу баҕарар сахалыы темалаах олоҥхо тематыгар тымныы оҕуһа холобура диэн курдук уруһуйдаан сэҥээрэн аҕай бардылар төрөппүттэр эмиэ сөбүлээтилэр бу барыта буллаҕына культура управлениетын начальнига уонна культура үлэһиттэрэ грант ылбыттара Всероссийскайга уонна ол чахчытынан материал бөҕөтүн аҕаллылар бу көрөргүт курдук кырааска арааһа киистэҕэ тиийэ харандааска тиийэ кумааҕытыгар холустаҕа тиийэ футболкалар ылаттаатылар футболкаҕа олорус сэҥээрдилэр үчүгэй баайы өссө да ыытаарын этилэр. Аан бастакытын ыытыллыбыт тэрээһиҥҥэ оҕолор төрөппүттэрин кытта кэлэн көхтөөх кыттыыны ыллылар. Бу Аммабытыгар быйыл Олоҥхо сылын түмүктүүр үчүгэй проект тэриллибит эбит. Бу маннык тэрээһин. Ону олус хайҕыы көрдүбүт. Бу оҕолорбутун инники кэскиллэрбитигэр бу саха төрүт культуратын билиһиннэрии биир көрүҥэ буолар булади. Бэйэлэрин төрүт тылларын, бу араас спортивнай көрүҥнэри, уруһуй, ити барыта олус хайҕабыллаах таһынан. Иккиэн элбэх оҕолоох учуутал идэлээх ийэлэр буолабыт. Онон учуутал түбүктээх үлэтиттэн сынньана таарыйа оҕолорбутун кытта маннык бириэмэбитин атаарарбыт наһаа үчүгэй. Онон проект тэрийээччилэригэр барҕа махталбытын биллэрэбит. Ураты болҕомтону саха төрүт инструменнарын былаһааккаталла. Манна маастар-кылааһы Анатолий Черемных аатынан оҕо искусствотын оскуолатын уһуйааччыларыттан турар Кыл кылыһах ансаамбыл кыттыылаахтара биэрдилэр. Бүгүн биһи бу уонча кырыымпалаахпыт, ону сотору бу биир кэлэн оонньоото да оҕолор уочаратынан кэлэн атастаһан оонньоон иһэллэр. Онтон оҕолор үрдээн интэриэһиргииллэр. Иккистээн иһин кэлэннэр билин кырыымпаҕа оонньооппутахтара аныгыскырга таҥсыырга, контрабаска или үкүпсүүргэ кэлэн оонньууллар. Оттон бу үчүгэй буолла дии. Оҕолор бу төрүт инструменнарын тутан-хабан, кини тыаһын истэн, уонна киниэхэ оонньоон көрөн үсүрдээн интириэһиргииллэр уопсайынан. Онтон Олоҥхо дойдутун ытык ыалдьытынан импровизатор-хомусчут Сергей Зверев-Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын артыыһа Василена Шарина улан буолла. Кини оҕолорго уонна төрөппүттэргэ анаан хомуска маастар-кылаас ыытта. Иван Федорович миэхэ тахсан Олоҥхо дойдута диэн оҕолорго фестиваль ыытабыт. Онно кэлэн хомуска үөрэтиэн дуо диэн. Диэбитигэр булаан тутатына сөбүлэспитим. Тоҕо диэтэр бу кэлэр биһиги кэнчээри ыччаппытыгар, оҕолорбутугар хомус хайдаҕын, хомус кини иһэ-таһа дорҕооно, бэйэтин дьиҥнээх күүһэ хайдаҕын диэн бу бигэргэтэн кинилэргэ өйдөтөр гына бу манна бэстибээлгэ үөрэн-көтөн кытта турабын. Миэхэ олуһун диэн улахан чиэс диэххэ наада бу манна кэлбиппэр. Уонна бу оҕо сайдарыгар бу курдук фестиваллар элбии турдуннар, оҥоһулла турдуннар, буола турдуннар. Уонна чахчы даҕаны бу иитии, үөрэтии, такайыы өттүнэн үчүгэй баай фестиваль буолбут диэн мин этиэхпин баҕарабын. Уонна бу сэтинньи 30 күнүгэр хомус күнэ буоларынан сибээстээн Амма оҕолоро, Амма төрөппүттэрэ бары кэлэн бу манна мастер-класска кыттыбыттарыттан олуһун диэн үөрдүм. Бары көхтөөх баайдык кытыннылар. Билиэхтэрин, интэриэстэрэ баалларын көрдүм. Онуттан туох баар барыта биһиги бэйэбит илиибитигэр, сайдыыбыт бэйэбит илиибитигэр, эрэлбит бэйэбит илиибитигэр. Онон Амма ыччатыгар, Амма оҕолоругар, дьонугар-сэргэтигэр бары доруобуйаны баҕарабын. Онуттан саха культуратын, төрүт культурабытын, ырыатын-тойугун баһылаатахпытына хаһан даҕаны сүтүө суоҕа диэн эрэллээхпин. Хомуска олоҕурбут ньымалары көрдөрдүм. Бу олоҕурбут ньымалар биһиги баар-суох баайбыт. Бу олоҕурбут ньымаларга сибэ олоҕуран фонограмманы кытары, музыканы кытары хайдах бу дорҕоон атыннык тыаһыан сөбүй диэн оҕолорго эмиэ интэриэһи тарда. Онньоттубут, илии араас охсууларын оонньуурга үөрэннибит уонна бу миэхэ уһуйааччым башкирскай хомуһу миэхэ бэлэх уунан аҕалбыта, ону бу дьоҥҥо-сэргэҕэ көрдөрөн уонна бу башкирскай хомуска нотированнай диэн улаата доттан доҕа диэри араас тональностаах хомуһу бу оонньоон көрдүлэр уонна тыаһын чахчы уларыйарын кычык нуотата үрдээн-үрдээн иһэрин кинилэр эмиэ көрдүлэр-иһиттилэр. Учууталым Татьяна Николаевна. Бүгүн бу хомус ымтаатыгар сырыттым дии. Тугу биллигиний, тоҕо үөрэннигиний? Хайдах үчүгэйдик тутарга на ити Хайдах үчүгэйдик тыаһатарга интэриэһинэй баай тыастаах, үчүгэй баайы кыракый инструмент. Тыаһа үчүгэй баайа. Алта ааспытын онньугун бастаан Туйара Харына Мартына үөрэппитим игин. Онтон хомуска киирбитим Саха Васильевна үөрэтэр. Дьотоҕобут именно хомуһунан дьарыктанаҕын? Тоҕо диэтэххинэ аймахтарым барыта хомуска оонньууллар. Ол аата мин эмиэ оонньуубун хомуһунан. Ото үчүгэй инструмент. Ото хайдах тыаһаталларын, ат гыналларын. Бүгүн биһи хомус үөрэттибит. Хастаты, күөргэйдити уонна хомус көрдөрдөм. Биһиманы тыаһаттыбыт үчүгэй. Маны тэҥэ биир дойдулаахпыт Дыгын оонньууларын үрүҥ көмүс призера, мас тардыһыытыгар Саха сирин спордун маастара Борис Движков кэлэн саха төрүт спорт көрүҥнэригэр маастар-кылаас ыытан көрдөрдө. Тутум эргиргэ биһиэхэ анаан-минээн мастер-класс ыытта ыыта биһиги биир дойдулаахпыт, Дыгын оонньуутун үрүҥ көмүс призера мадьыныбыт Борис Движков бэйэтэ кэлэн ыыта сылдьар. Дьэ кини онно техникатын, дьэ хайдах оҥоһуллуохтааҕын көрдөрүөхтээх. Маны таһынан ох саанан ыытыыга мастер-класс буола турар. Маны таһынан кинилэр бу остуол оонньуутугар хабылык, хаамыска оонньуутугар эмиэ мастер-класс ыла сылдьаллар сөп. Оннуттан бу көрүгү курдук бу мольберттар, араас бу олоҥхо геройдарын бу манна уруһуйдууллар, сахалыы балаҕан буоллун, ураһа буоллун, сахалыы иһиттэр буоллуннар, бу барытын маннык оҕоҕо интэриэһинэй гына гына биһиги көрдөрөммүт, оҕо интэриэһин тардаммыт, интэриэһиргэтэр гына атын маннык туохтаах диэххэ, оҕоҕо интэриэһинэйдик маннык нууччалыы эттэххэ эмиэ подачалаах бэлэмнээн ыыта сылдьабыт сөп. Оҕолор олуһун интэриэһиргииллэр. Холобура буллаҕына футболка биэрэбит. Сөп, футболка футболка биэрэбит. Ол футболкаҕа именно били таҥаска уруһуйдуур акриловай красканан үчүгэй баҕайы бэйэтэ маннык трафарет түһэрэн бараннар олоҥхо геройдарын игин уруһуйдууллар. Сөп, ону астыналлар аҕай уонна ол онтугаларын өйдөбүнньүк курдук бэйэлэрэ илдьэ бараллар. Сөп. Онотон Глинанан воздушнай глинанан эмиэ геройдары арааһынай маннык туохтары оҥороллор, онтукаларын эмиэ бэйэлэрин кытта илдьэ бараллар. Маны таһынан выжигание по дереву диэн баар сөп. Эмиэ онно маннык трафаретынан эрдэттэн уруһуйдаммыт уруһуйга эмиэ маннык вырезайдааннар ол доскаларын эмиэ бэйэлэрин кытта илдьэ бараллар. Ол иһин били оҥорбут үлэлэрин били олох бу бэйэбит киэнэ бэйэбит илдьэ барабыт диэннэр ассынаҕа сылдьаллар сөп. Маны таһынан оттон ити аныгылыы туохтарга били оҕо наһаа сөбүлүүр дии аквагрим диэни наһаа сөбүлүүр ону били эмиэ сахалыы оһуордарынан сахалыы били геройдарынан грим курдук сирэйдэригэр аквагрим уруһуйдата сылдьаллар ону эмиэ наһаа олус сэргииллэр оҕолор сылдьан барбыт оҕо уһуйаан уһуйаан иитиллээччилэр кэлэн барбыттара сөп ону төрөппүттэр уонна уһуйааччылар махтанан аҕай барбыттара наһаа үчүгэйдик тэрийбиккит үчүгэй баҕай буолла диэн онон бу аһыллыыбытыгар көрдүгүт эмиэ ити бу анаан-минээн ыһыахпытыгар игин туттубут Амма символларын сахалыы таҥыннаран ити эмиэ таһаардыбыт үчүгэй баатык флешмоб үҥкүүлэттибит чэ итинник уосанар бу эйгэни сахалыы эйгэҕэ оҕону сыһыарыыга онон сахалыы бу төрүт үгэстэрбитин батта дии төрүт үгэстэрбитинэн саха оҕолорун бу кыра эрдэхтэриттэн сыһыараммыт ол онон иитиинэн бу дьарыктыырга үчүгэй баҕай тэрээһин буола турар. Мин биһи манна бары төрдүс кылааһынан кэллибит. Мин бу тэрээһини сөбүлээтим. Бэһэ Оҥхо декада открытиета сылдьыбыппыт. Онно бүгүн мин Оҥхоҕо уруһуй түһэрбитим. Сөбүлээтим. Футболкаҕа уруһуй түһэрдим. Мультиктан биир персонажы бырааппар уруһуйдаатым. Задний фоннаатым. Мин бу мольбертка уруһуйдаатым. Ал маһы, орто дойдуну. Төһө өбүлээтин дуган бу тэрээһини уопсайынан? Наша өбүлээтим. Бэһэ декадаҕа открытиетын Тугу тугу көрдүгүнүй бүгүн оттон? Өссө туох туох буолла? Пластилинынан хайаабыттара. Икки күннээх тэрээһиҥҥэ уопсайа 500-тэн тахса оҕо сырытта. Оҕо аймах сэргэх тэрээһинтэн өбүгэлэрбит төрүт үгэстэрин туһунан үгүһү билэн, элбэххэ үөрэнэн тарҕастылар.